Tunin video khat na sem kit tau tin na. Tulai hi video hi sem di gun behseh umlou jeh a kan sem lou hin tin chu chu, ka subscriber ho le ka viewer ho chunga kahin temna nom pen chu tulai hi hot topic umlou jeh a hi video hi kimoh sem sem thei lou ahi in na. Chong hot topic chu hi deh lou hi jong le ka ngaidan, ka lunggel dan ka seinop jeh a chu. Tunia hiche video hi chomcha khat a ina kihoulim khom diu hin tin. Meira Paibi hon Koutruk langa hi Kuki hon thal ahung kap uvin, bomb ahung kap uvin, tia hi asei nau chu pen hi tunia hi chomlam kim tah kihoulim diu hin na. Amaho hin Meira Paibi kiti hen lang ahilou le Meitei kiti phot chu eiho a dinga thupha, thuhoi choi lou ngen chang hiuvin na. Ana hetsoh kei ding uva chu thil khat apha bol long le chun mi lah in tahdoh jong chun Meitei ten eiho na ding hon hetsa jeng diu hin. Ipi ding tabang chu ahi in. Tua chu Koutruk langa chu eihon ikap lou, kikap hi jong le, Kuki ten eikap un, bomb hong akap un, meithal vang chu ging sot poi, chuban le bomb hong neo khat hin kap ve tia hi asei ahi in media masanga amahon. Media masanga amahon eijo jeng u ahiuvin na. Media masanga hi Kuki te hi jo thei chan eijo un ajeh chu kap la eikap thei talou hi phat uva hi. Meitei ten Kuki te hi tabang hin kibol le amaho jumna ding hi ding hin, tabang hi kibol le amaho lampi binna ding hi tia Meitei te hin lungthim jat jat a phan phan jeng u ahiuvin na. Meitei te hin eiho dinga hi thang akam kam jeng u ahi itile Kuki te hi thang in hung o in amaho le amaho hung kimu ikhat thei dem tia hi Meitei te hin lungthim thutah, lungthim doha thutah anei jing u ahi ti hi na hetsoh kei ding kadei in. Chuban le ikah uva thu le la ho jong hi mi jah dingin mo sei sei ji nang. Chuban le Facebook la ta ta, hilai ta ta. Chong mi jah jah dingin sei poi ji chu Meitei hong khu, amahon khu eiho banga pao them tah tah hi mi tam ahi in na hi chun, i thu ho hi mi het thei ding ahilou le leak thei dingin bol ji pou tin. I sung thu hi amaho hin eiho sanga het jo ahi in na. Tua hi itabang lamkai lang ho hin itabang bang hi ti ti, eiho sanga esan hon eiho sung thu, i lamkai ho thu hong het jo nalai ding ahiuvin na. Hiti chu hi, hi chun amaho hin eiho dinga thilpha agel lou u, thilhoi agel lou u ahi nalai in. Koutruk langa hung che nge, kikap hong kikap mai thei, kikap hong kikap lou mai thei se, ikhat confirm chet vang chu hilou. Hini jong le amaho hin Biren hi CM lui pan hetsoh kei ding ahiuvin. Ama hin hoitah chalai abol hi, CM tu talou vanga hi ama supporter ngen chang ahiuvin. Arambai hi tame ta hilou le Meira Paibi ho ati, amaho nungthap khu koima dang hipon a, ei khat alubo khu Biren Singh khu, Biren Singh lungthim ngen changa chat ahi in na. Biren Singh thu asei doh lou vanga hi, ama hin media masang dinga khu mi jat jat amanchah jeh a, tabanga chu mi khetna ahin nei u ahi ti chu tunia kaga sei doh nom ahin chuban le, tunung tua hong hi sei ding vang ahipon, hijongle neokhat in sei kati hun jong hi, ale Meitei lah a man ding ahung um kit in. Chuong hi igel a le, isopi isanggam ahilou le, min eithapi in san uva, hitabanga hun program kimang go a, Imphal khopi a man teitei di itiu hi ipi lungthim inei u ham, ahilou, ponatna neokhat jong nasopi nasanggam chunga, ponatna neokhat jong neilou a, hitabanga thil um hi kagel a le, eiho hi akichai mong mong hitauvin, polou te hitauvin, loina vulou te hitauvin, chijeh a eiho langa khu nagalhatna, neikhat, koimachan nang pachatna lenpen napelou ding ahi in na. Hijeh chun hitabanga thil neo neo ahilou le, kibungkhenna thil ho kibol hi bol bol da taute. Koi koi jong organization ihiuvin ahilou le, koi koi jong ihiuvin. Thakhat in bon in pangkhom tam, pangkhom u tiuvin, thakhat din ding leu hen. Kon ipi isei ding u ham na, hijeh chun khat in ding khom gu taute. Tia chu, chaina nung pen a kasei nom e. Chua chun kasei khel ahilou le, nama ding uva kasei doh kha um le, lungset tah in kingaidam u tin, thil hi apha behseh ding, Tin jal a hin mihem in seikhel kinei thei ahi jeh chun, so seikhel um a le Pathen min in kingaidam ute ti chu tunia video chomcha kalunggel kangaidan kahin sei chu chan chu tan tin, phat dang kit dan video in kimuto khom taute, hijongle nabon un nam na sei tauvin o.